koila syndicate-or homrat pusi pu. Koila kanghu arecho pusi kipu lasi laso aputhak kopisi nanglitum nangplar pen? Lake hedi, adhek ke netum thak un alam do, adhek ke netum thak un alam do. Lake actually ke jongsi Lurinjyoti ta study avedet tahai. Lapen ultimately ke lake jongsi study do paka pulote lason ningjedet tahai. Lapen inut a-leadership ke jongsi All Assam along inut alang ta student leader pen vangposi adhek ke extreme a-word adhek use det tahai. Lasi labang ke alangli ingsai pamika lote chinipo. So, APHLC pen bang hai press meet along kangni koila aputhak lo. Bonta koila ke nanglitum atumi press meet kangni ke koila ke la-an din pen bon-etlo pusi ke ningje ponpo nanglitum atumi. Bonta APHLC pen bang mo akoi bipon atumi mata koila ke thap do. Ne theklong-e he, latum a koila alam abang ke ne la-an theklong-e. Seta latum abang ke bisikoi Akhil Gogoi aphan kipudet apotsi, bisikoi latum reaction ason. Lasi hala ke, halaso matter ke lake bon pulo, bonlo. Hala abang ke. Sitame ladak abang ke bisikoi netum highlight kangtung abang ke, je Karbi Anglong ke thetan a-issue pulote on autonomous state issue. On autonomous state issue along APHLC atum along a-agenda ave. Akhil Gogoi si ako hemprek hangnei. Lapen APHLC atum aphan Akhil Gogoi ke training si kipi tekang. Nangtum kaita Karbi Karbi pu apot. Karbi det kali, dhomki si kipi tekang. Nangtum akaprek akhei aphanta aman pipontu pusi training along pipon. Lasi laso aputhak latum chi-counter hai ma? Akhil Gogoi netum aphan la keche aso pusi latum pu mati. Keche aso atum aphan aman pinai pu nangkipu abang ke netum kroikre pu latum chipu hai ma? Lapen latum along kaita Karbi, Karbi, Karbi pulo, keche aso ta chengtanglo mati. Nangtum ta social media along theklonglo. Tangte latum kopilo kipupo, halaso aputhak abang. Dei, non ke hala abang si counter kangtung. Jeneba APHLC atum ke state, autonomous state alam ningje si ningje abang ave. Seta Akhil Gogoi ningjelo, Akhil Gogoi ke ako isi lapu hi autonomous state alam ningjelo, ihin abang ke nangtum keche aso aphanta aman pipontu. Kali pulote chokche pu latum a-threatening pi do. Akhil Gogoi aphan latum chi-counter hai ma? Hala abang. Lapen amo het press meet along APHLC atum kipulo je Karbi Anglong Bongo Sena atum Bokajan tangho, anke Baithalangso tangho, Phuloni tangho, anke Borbil tangho, lason Dokmoka tangho, lahai ajo ta do-o pusi kipu. Lasi nanglitum ahin pen hadak do ma ave ma pusi kipu kangtung ma? Labang ke latum si chinipo, athe latum Bongo Sena pen jurito do nang na. Do nang na adim abang ke kosonlo. Bongo Sena a-member ta ka-surrender dam ke J I Kathar aphan. Mo ta latum chipu. Sersing abang pulo. Mane, oh, kali Samson abang pulo, inut amonit dambom ahut I card chipaklophit. I card chipaklophit amat J I Kathar abang longdunlo. Amat Sersing abang thakdundet, nangtum press meet longlo lake. Amat kali sir, Samson ansi pudun. Kali sir, surrender damdet pensi nangkethonlo. Tamane I card ta, Bongo Sena I card ta J I Kathar si osomar. Ako kepa-surrender ta J I Kathar, anu kaprek along ka-surrender dam pu ke theklongle. Bongo Sena lapen ahormu along 2016 ahut kepaklang cheng komat ahem amonit si kepaklang chenglo la. Laso abang ke exactly halatum si chinipo. Halatum si chinipo, athe halatum ke Bongo Sena pen a-relation do nang na. Bongo Sena, Bongo Sena pupo. Ako J I Kathar ahem asor ta neke chitonglongle pinlang he. J I Kathar ahem asor aphan ta abang ke Bongali pi pusi pu. Lapen anke latum jongsi latum I card long, jongsi latum pa-surrender. Anu aprek surrender dam nai ke konatlo pulote law and order along nai. Surrender dam nai ke konatlo pulote administrative alongsi surrender nai mati. Seta koson niyom pensi J I Kathar along ka-surrender ma? Lapen laso adim alongsi mane mo Samson kaningje do, ladak isi nangtum matha pame katu, latum kaningje kaita Karbi aphan akahingno wording use ver, labang ne chu aphrang ta pa-correction lo, non ta pa-correction kangtung do. A-intention masi Karbi aphan latum kanghon pu kachikrong pen hedi kanghon kali. Pi apotlo pulote latum kipu abang ke mane Karbi atum ke pu. Karbi atum ke mane sung-ong lote kaheno ta klemdet pu a-wording do, nangtum lang pame nang holo da. Lasi Karbi atum ke heno-ong seta kaheno klemkle neli pu abang ke. Mane Samson klemdet tahai mene. Mane alang individual klemdet tahai mene. Sitame Karbi atum ke arus duk sung seta akaheno klemkle. Karbi atum ke pini sitame amethang kacharjap pen, methang kacharjap ajoine si pini jutang jubat riti niti methang along thirklong do. Laso adim a-contribution ko-an ansi kedo ma hala abang si alangtum chematha nangpo. Lasi Karbi aphan lason nongno abang jo nangne. Lapen ako ningje thu 2016 aningkan law and order DC office along bang 52 atum ari kachirung do pu la nanglitum pen. Netum ke Bongo Sena kali mati koson netum chinipo. Bongo Sena atum si chinipo lake. Lasi nangtum halatum le arjuloi. Bongo ladak si mo netum pen le netum ke doubt pu hedi. Doubt pu hedi mangke Bongo Sena I card ta alangtum along si do. Nepali Bongo bang three tang ho. Oh. Nepali bang. La-an specific do latum. Bang ke, oh, la bang aso atum bang 10 an kep do pusi. Oh, lahenlo ti. Bongo Sena an a-members ke alangtum along si dolo. Lake alangtum along si dolo, lapen alangtum le pacharjuna. Jongsi alangtum jongsi laso aputhak mo pen nangli pulo, Balipathar ta do, ha, along along ta do pu alam lo mati di. Lasi haladak latum law and order aphan pa-inquiry aphan pinoi mati. Law and order ke hukia ahormu lo. Latum ke, lasi law and order aphan pinoi, pi apotlo law and order aphan pipe, kipiji kali lo, mane, a-Bongo Sena kapa-surrender ta alangtum along si pa-surrender. Pulote ultimately malo Bongo Sena ke. Tapi sama ini.